Tremenda pachanga se ha dado el pugilista Saúl "El Canelo" Álvarez este fin de año, ya que se le vio muy enfiestado en compañía de su esposa Fernanda en una fiesta exclusiva en Miami, en donde varios famosos coincidieron y celebraron juntos el Año Nuevo, en donde el boxeador, su esposa y varios de sus amigos cantaron canciones de Luis Miguel a todo pulmón, disfrutando de muy buena música, ya que el grupo de reggaetón Gente de Zona se hizo presente para amenizar, acontecimiento que no pasó desapercibido gracias a la esposa del deportista de alto rendimiento, quien lo compartió en sus redes sociales. Además, en los videos se ve al boxeador El Canelo disfrutando de una muy grande celebración con el corredor de la Fórmula 1, Max Verstappen, con quien incluso cantó algunas canciones y se tomó algunas fotos. De tal manera que el boxeador mexicano ha causado revuelo en redes sociales, luego de que se difundiera y visualizaran algunos de los videos del visiblemente afectado por el alcohol, en los cuales además se vio muy ambientado celebrando y cantando, al punto en el que le pidió a su esposa Fernanda Gómez que se acercara donde él estaba para dedicarle una canción. De la misma manera, en redes sociales se puede apreciar al pugilista El Canelo cantarle a su esposa Fernanda "El Primer Tonto", tema de los Cardenales de Nuevo León, aunque no lo cantó a la perfección por los tragos de más que traía, lo hizo a todo pulmón y con mucho sentimiento. Cabe destacar que entre los primeros combates que tendrá El Canelo Álvarez en este 2022 se encuentra su estelar pelea en el ganador del combate entre Gannes y Lugan Makabu y Tabisco Mushu, la cual se da en mayo, por lo cual hasta el momento se encuentra a la espera de saber quién será el campeón de este encuentro.